Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban Lemai saritu ari 19 ari bulan 1 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kitai ngepunka Iban enggau berita tu. Kontraktor ti bulih projek ari perintah patut berengkah bejalaika pengawa sida dalam timpuh sebulan ari ari bulan ke diberi projek. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka enti sema enda nitihka atur nya, atur ti terit deka dipejalaika nyengkaum ngetuka kontrak sida. Datuk Amar Douglas Uggah madahka nya sekeda ari atur ti dipejalaika jam ke diatu ketegal perintah negeri beratka pekara ti tau ngujungka projek tejanggal. Iya mega madahka atur ti terit deka dipejalaika ba pengawa meri kontrak. Iya madahka perintah irauka pekara nya nanggul kualiti projek ti ngujungka projek nya tejanggal. Pekara nya deka mai empas ti enda manah ngagai rakyat sereta integriti perintah. Datuk Amar Douglas Uggah bejaku munyi nya ba aum Komiti Pemansang Bagi Menua Betong di Betong. Berebak enggau nya, iya madahka bajet projek pemansang dalam setaun sigi udah ditetapka. Iya madahka di Bagi Menua Betong, Agensi Pemansang Bagi Menua Betong, BDDA, udah diberi agih belanja 1.5 bilion ringgit. Iya mega ngarapka opis enggau agensi perintah sereta pengari rakyat sama matau projek perintah ti benung dipejalaika. Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS sigi udah dikelala nyadi sebuah perintah ti tegap sereta kuat di menua tu. Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka pengawa baduka 5 iku menteri penuh enggau 6 iku sapit menteri ari GPS deka negutka kaul antara perintah besai enggau perintah menua Sarawak. Datuk Amar Douglas madahka pengawa bepilih besai ke-15 udah diatur enggau mujur lalu pekara ke pemadu beguna iya nya terus negapka GPS berengkah ba renggat akar umbi. Iya bejaku munyi nya ba pengerami beterima kasih ngagai jentera PRU 15 sereta pengerami hari Krismas enggau Taun Baru 2023 renggat Dewan Kaunsil Negeri Bukit Saban ba Dewan Masyarakat Sepauh. Berebak enggau nya, iya madahka perintah besai ti bepelasarka Perintah Penyerakup udah ditumbuhka dikena ngetuka krisis parlimen sereta penyarut politik dalam menua tu. Dulu agi ari nya, Datuk Amar Douglas madahka Bukit Saban deka bisi agih belanja ke baru iya nya 200 juta ringgit dikena bejalaika projek pemansang ba kandang menua nya. Datuk Amar Douglas mega bepeluang ngabas sekeda kandang endur di Bukit Saban dikena beratika sekeda projek perintah ti benung dipejalaika ba kandang endur nya. Perintah ti tegap nya beguna bendar ba gaya ekonomi ti dipelabaka enda tentu manah ke taun tu. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madahka perintah ti ditumbuhka nya patut tegap dikena nentuka menua ti menua tu ulih betapi enggau pemar ti deka datai. Datuk Seri Alexander ke lalu nyadi Kaban Parlimen Kapit madahka iya deka terus nentuka langgur menua kelebih agi pemansang ba sitak Parlimen Kapit majak dipejalaika dikena ngangkatka kualiti pengidup rakyat ba kandang menua nya. Iya mega beterima kasih ngagai Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ke lalu nyadi Chairman Gabungan Parti Sarawak GPS laban ti arapka iya bejalaika tanggungpengawa dalam Kabinet Perintah Penyerakup. Iya bejaku munyi nya ba program Santai Mesra di Kapit. Ba pengerami ke sebaka, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Undang-Undang enggau Adat Bumiputera, ke lalu nyadi Kaban Kaunsil Negeri Bukit Goram, Jefferson Jamin Unyat madahka Datuk Seri Alexander ti datai ari menua Kapit nya sigi bisi pengelebih dipadu nyadi menteri penuh belalauka peneleba ti dikembuan iya. Semak 100 iku bala temuai ti bisi datai ngagai program Santai Mesra nya ti nyengkaum tuai kaum enggau tuai raban bansa sereta tuai-tuai opis perintah besai enggau perintah negeri. Opis ti bekuasa Pemansang Pekebun Mit Getah Risda Sarawak diperansang ngiga bala nembiak di menua tu ti bisi pengerindu sereta pengingin ati deka mujur ba pengawa dagang. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir enggau Kandang Menua, Datuk Rubiah Wang, madahka raban nya ulih diberi bantu tumu baka agih belanja enggau latih ngambika sida ulih nyapai pemujur jemah ila. Datuk Rubiah madahka pemujur sida deka mantu mensia mayuh nyediaka pengawa puang sereta ngangkatka ekonomi. Datuk Rubiah ke lalu nyadi Kaban Parlimen Kota Semerahan madahka bala orang dagang Risda udah mujur ngulihka agih belanja tumu dikena numbuhka pengawa dagang sereta latih lalu bepeluang menang Biz Challenge enggau bulih anugerah agih belanja tambah RM70,000. Iya mega madahka nya pemujur Risda enggau Opis Menteri dikena ngadaka orang dagang ba raban nembiak menua pesisir di Sarawak. Datuk Rubiah bejaku munyi nya maya ti nemuai ngagai Opis Risda Sarawak apin lama tu tadi. Penemuai nya dikena ngulihka penerang pemadu baru bekaul enggau projek sereta program ti dipejalaika Risda kelebih agi ti nyerangkum bala pekebun mit enggau mensia mayuh. Dulu agi ari nya, Datuk Rubiah bisi diberi penerang ari Direktor Risda Menua Sarawak, Shaharuddin Sabri. Iya mega bepeluang beratika Program Aktiviti Ekonomi Tambah, AET, ba sekeda palan, nyengkaum bengunan endur ngaga produk ti bekaul enggau nanas, iya nya kuih tat enggau jus nanas ba Dimata Enterprise, Kampung Sungai Mata, sereta ngaga chendol ba Aju Enterprise sebedau ti nuju ngagai Sri Mewangi Spa di Desa Ilmu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisi nerima penemuai meri basa ari Rumpun Silat Sarawak RSS ba Wisma Bapa Malaysia, Petra Jaya Kuching sehari tu tadi ti betuaika Presiden iya Mohamad Hanif Ali. Ba sebengkah aum pengarang berita, Sapit Presiden RSS Datuk Mohamad Yusnar Matali madahka penemuai meri basa nya diatur dikena bekunsika penerang ti bekaul enggau Pekit Silat Antarabansa Midul Premier Sarawak, SPISC, ti deka diatur ba Stadium Tertutup Kuching berengkah ari 27 hari bulan 2 tu ila nyentukka 5 hari bulan 3. Iya madah, naka ke diatu 11 buah menua deka enggau masuk pekit ti keterubah diatur nya nyengkaum Malaysia, Brunei Darussalam, Indonesia, Filipina, Uzbekistan enggau Singapore. Pekit nya deka nyediaka perais 20,000 dolar Amerika tauka RM87,000. Iya mega madahka Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari dipelabaka deka bejadika pengerami muka enggau nutup pekit nya ila ti diatur RSS begulai enggau Opis Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak. Dulu agi ari nya, Premier Sarawak mega bisi nerima penemuai meri basa ari Presiden Dewan Dagang enggau Industri China Sarawak, ACCIS, Datuk Tan Jit Kee enggau raban sida. Mensia mayuh di Serikai ulih ngulihka tuchuk vaksin dos penyungkak COVID-19 ba palan meri vaksin Sepital Serikai berengkah hari sehari tu. Sepital Serikai madahka program nya tebuka ngagai semua orang ti beumur 18 taun ke atas. Penerang nya mega madahka orang tuai ti beumur 60 taun ke atas sereta orang ti bisi penyakit raya tau datai ngulihka tuchuk vaksin nya. Program nya mega dibuka ngagai bala terabai menua. Mensia mayuh tau datai terus tauka walk-in sepemanjai timpuh operasi iya nya hari 1 nyentuk ke hari 5 pukul 9 pagi nyentuk ke 4 lemai. Taja pia palan nya ditutup maya hari pemisi. Pengawa ngiga enggau nyelamat SAR siku lelaki ti diripotka lenyau ba Kampung Ulu Apong Suai Niah diketuka kemari pengudah 7 hari begiga ke iya nadai ngayanka sebarang tanda. Kepala Polis Pelilih Miri ACP Alexson Naga Chabu madahka pengawa ngiga lelaki nya ti masuk hari ke-7 kemari dipejalaika mayuh bengkah agensi. ACP Alexson Naga Chabu madahka SAR nya dipejalaika enggau kerjasama antara Opis Bomba enggau Penyelamat Batu Niah, Opis Penyaga Pengelikun Orang Periman JPAM Miri sereta mensia mayuh. Iya madahka polis udah ngemesaika kandang endur ngiga lelaki nya nyentuk ke 15 kilometer ba ladang sawit, Jalai Danau, Paya enggau Nebing Sungai. Taja pia lelaki ti benama Edna Sulong, 61 taun nya lalu apin ditemu. Pengawa ngiga lelaki nya deka ditampung baru enti semak bisi tanda ke baru. Menteri Nembiak enggau Lumba Hannah Yeoh deka begempung enggau Perintah Menua Sarawak ngemansangka industri lumba enggau main di Malaysia kelebih agi di Sarawak. Hannah Yeoh madahka sekeda pekara ti deka dikemeratka iya nya penyerakup dikena ngemansangka bala nembiak enggau lumba di menua tu. Lebuh ti derandau pengarang berita pengudah ti nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia di Kuching, Hannah madahka penemuai nya dikena berundingka gempung kerjasama ti ulih dipejalaika. Iya madahka KBS deka beratika pengelebih menua Sarawak dalam bidang lumba enggau main kelebih agi akuatik ti ulih nyadika lalau ngagai sukan akuatik di Malaysia. Kelimpah ari nya, iya mega deka ngangkatka lumba enggau main di Sabah enggau Sarawak setipak enggau semangat Sempekat Malaysia 1963. For myself, I'm committing my time to making sure that every month there will be at least one visit to Sabah or Sarawak, which means then 2 months once I want to come here and see how we can work together. I think that's in the spirit of MA63. We want to make sure that we move together. Hannah Yeoh ti nemuai sambil gawa sehari ke Sarawak madah ke iya dipelabaka deka betemu enggau Menteri Nembiak enggau Lumba Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah di Putrajaya dalam bulan baru tu ila dikena berundingka perkara ti ulih dipejalaika. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Tentu ke penerang ngau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Salam hormat ngau salam perpaduan ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.